Pauza. Nojważniyjszo rzecz, dyszynki. Ja, ja, ja. Gienek, widzisz? Dyszynki my gŏdali. To niy to, słuchej, ale niy to, to niy. Niy, bo to sōm, to mōm, jedna prośba mōm do ciebie, słuchej, bo przywiōz tu, wiysz, szczawiki do podzolowanio tych. Niy dałoby sie to jakoś to załatwić, niy? Widzisz, tam te pieprzuły take, widzisz, same elegancko tu, niy dałoby sie to jakoś to załatwić, podzolować? Kaj my znojdymy szewca? Niy ma w Polsce szewca. Już dawno niy widzioł szewca, chopie. Może kaj coś znojdymy. Panu, a dałoby sie to szafnōńć? No, musi, no, ja. No to dobrze, bardzo sie, Gienek, cieszę, co. Słuchejcie, to wziōńć, jak weźmiesz to do siebie tam, ja. Kolorowy telewizor, wprawdzie. Wprawdzie ci powiym, tam czasym farba wyskakuje, tak? Ale na chodzie, na chodzie telewizor, tak, tak że to, kaj ci to zanieś. Jezus Maria. Co? To jest Fernseh, twōj Fernseh to jest... Telewizor. Das ist Plasma. No, plazma. A, ale tyn tyż jest dobry tak na... To do izby postawiam. Ja, ty. Czasym baba patrzy na jakeś tam pijaństwa, to żeby na ogół nawet... Co, widzisz? Fajnie, dziękuję ci. Tyż... Dobrze, Ginku, telewizor dobrze, sie zawsze przidŏ. Słuchej, Jordne, szczawiki. A? Musimy im to sami zrobić, wiysz? Bo kaj ty to znojdziesz. O. Cyganiemy ich. Także wilce to tam wszystko przyjmnōm. Słuchej, skoczy no po jaki papyndekel na stōł, żeby niy zmazać. Ja? I szlauch z koła. Tam je taki kōnsek szlauchu z koła, wiysz? Dobra, siedzi sobie dalij. Te flaszki też. O, widziałeś? Czekaj, tego skleimy. Zaraz sie bydōm cieszyć. Obejrzyj, obejrzyj. Czekaj, poszmarować. Trochã dużo tego kleju, ale to chyba wytrzyma, niy? Ja. Czymś to przyciśnij trzeba. Czekaj, ja to wezmę, tym papyndeklym bydã mazoł. O, dobre, niy, niy przyciskej, to musi uschnōńć na przykład. Tak, dobre. Nastympny, pokōż. Puszcza, czekaj, bo tu je łata, to wywalić. O. Patrz, jaki bydōm mieli zole. Obejrzyj sie, chopie, zola. Niymiec. Bo to sie śmieje, patrz, ani sie robi niy kapnie. Dobra, no to. Chopie, to bydzie trzimać, jeśli by sie kapnōł. Aż. Co, czymś przyciśnij. Obejrzyj sie, jako zola. O, niy, to bydzie. Czekaj, żeby to niy było widać, wiysz? Chopie, obejrzyj, co za zola. Kapnōł sie. A, jak nowy. O, jeszcze tyn tu. Trzeba dociść. No, chopie, choćby nowe. Dobre, do tasze ładujymy. Jakbych to teraz tego wlazł.